l'heure. Voici l'inévitable et terrible moment où mon destin s'écrit inévitablement. Une muette horreur m'envahit et m'accable devant le calme front de l'heure inévitable. Il ne me reste plus l'élan d'un jeune espoir. Sans force et sans ardeur, je m'abandonne au soir. Je n'entends plus le luth, ni la musicienne, ni le jour glorieux. Ah, qu'à la fin survienne. Le sablier. Le bien-être s'en va de mon corps douloureux, et l'ombre revenue emplit encore mes yeux. Au bien-être revient dans mon cœur douloureux. La terreur d'une proche et certaine agonie me hante brusquement d'une horreur infinie, au spectre horrible et prompt de la proche agonie. Instant inévitable, éloigne-toi de moi. Je veux vivre et n'est point la ferveur de la foi qui ferait éloigner toute crainte de moi. Comme en un sablier glisse et coule le sable, la vie insidieuse échappe, inexorable. Voici que lentement glisse et coule le sable. Cible. Pour les rires zélés, je suis la large cible, car je vis dans le songe adorable et terrible. Accourez vivement en cœur, vous, ombre verte, et riez en voyant ma face découverte. Mon cœur hélas enfin des mauvaises amours, des songes de minuit et des mots de mes jours. Mon cœur est vieux autant qu'un très ancien grimoire, et, désespérément, j'appelle l'heure noire. Le cœur lourd. J'ai le cœur lourd, pourtant les voiles sont légères, et l'on entend voler les âmes passagères. Toi que j'aime d'amour, te voici près de moi. Tu m'as donné ton cœur, je t'ai donné ma foi. Et nous voici parmi les choses amicales, la verdure, la menthe et le cri des cigales. D'où me vient ce chagrin parmi cette rumeur, et d'où vient que mon cœur est si lourd? Oh mon cœur,
solitude nocturne. Oh, l'horreur d'être seul au profond de la nuit, dans l'effroi du futur et de l'instant qui fuit, instant au front hagard, présence de la nuit. Voici que se réveille en mon cœur la rancœur endormie au profond de mon cœur. Je n'ai pu étouffer cette ancienne rancœur, et j'écoute le bruit monotone des flots, en y mêlant le bruit d'intérieurs sanglots. La douleur de jadis pleure comme les flots. Traîtrise du sablier. Je tiens entre mes doigts le traître sablier qui s'écoule avec un bruit doux et régulier. C'est l'heure où je m'en vais, voici que tu pleures. Exactitude atroce et fatale des heures. Écoute glisser l'heure en un glissement doux. Je t'aime, tu le sais, et c'en est fait de nous. Que le sable d'argent est doux sous le soleil, mais le soir cependant le teindra de vermeil. Ô sable long et doux qui marque l'heure lente, ô sable, sois chéri par mon âme indolente. Pour moi qui suis marqué du temps et du sort, marque enfin cet instant espéré de la mort. Ce que dit le rosier. Je parlais au rosier dans un beau soir perdu, et voici ce que le rosier m'a répondu. Pourquoi briser ainsi mon rêve, de terre grasse et de paix brève? Ayant su l'écouter, alors je reconnus que ces mots étaient vrais. Je partis, les pieds nus, car, en ce monde où la fatigue se prolonge, chacun sait que rien n'est si parfait que le songe. Résurrection mauvaise. Oh tristesse, ô rancœur des songes tout ravis, par un matin d'automne, enfin, je la revis. Celle dont le nom seul étourdi et caresse, celle qui fut pour moi l'amour dans la jeunesse. Celle-là qui reçut mes sanglotants aveux, celle dont j'adorais les suprêmes cheveux. Son image lointaine en moi demeurait belle, et je me dis avec étonnement, c'est elle. Ce sont là les cheveux de lune d'or tramés, ce sont là les yeux qui furent tant aimés. Le cœur soudain mordu par l'angoisse légère, très pâle, je voulus saluer l'étrangère. Mais le salut courtois ne vint point de mon cœur,
où ne frémissait plus même un peu de rancœur. Je dis alors, la voix un peu triste, un peu lasse, toi qui passes, la route est large et longue, passe. N'espoir point troubler le calme de mon deuil, ô morte qui survit, regagne ton cercueil. Des routes, voici que me fascine enfin le mal hagard. Enfin, je suis en proie aux multiples malaises. Et mes yeux aveuglés par les larmes mauvaises s'attachent. La ténèbre surprit mon regard. Car mon cœur est vaincu, mon âme est en déroute. J'erre à tâtons selon le hasard de la route. Et mon cœur bat moins fort, et mon âme s'enfuit, et je n'aperçois plus la lueur sur la route. Mais tandis que le temps irrévocable fuit, et que je n'ose plus affronter cette face qui fut mienne, j'aurai cette dernière audace d'affronter, seul à seul, en silence, la nuit. La bonne coupe. Je souhaite âprement la coupe des ciguës, car l'amour est en moi comme une fièvre aiguë. Je veux terriblement le breuvage final, qui seul guérit, qui seul peut endormir le mal. J'ai traîné cette vie incertaine et mauvaise, car mon âme est en moi, en éternel malaise. Je sens grandir toujours l'effroi de lendemain. Qui donc m'apportera le ciguë dans ses mains? Vieillesse commençante. C'est en vain aujourd'hui que le songe me leurre. Me voici face à face inexorablement, avec l'inévitable et terrible moment, affrontant le miroir trop vrai. Mon âme pleure. Tous les remèdes vains exaspèrent mon mal, car nul ne me rendra la jeunesse ravie. J'ai trop porté le poids accablant de la vie, et sanglote aujourd'hui mon désespoir final. Hier, que m'importait la lutte et l'effort rude, et aujourd'hui l'angoisse a fait taire ma voix. Je sens mourir en moi mon âme d'autrefois, et c'est la sombre horreur de la décrépitude. Vivre, puisqu'il est, semble-t-il, nécessaire de vivre, en portant le poids lourd des anciens désespoirs, tous les matins et tous les jours et tous les soirs, interrogeons nos cœurs et sachons l'art de vivre,
sachons enfin chanter les roses du matin. Ô nous qui replions les ailes de notre âme, sachons nous réjouir en paix du mets infâme, et nous accommoder des chants et du festin, puisqu'il est, paraît-il, urgent et nécessaire de revoir le mauvais rayon de mauvais jours, et de voir s'échapper l'espoir d'un bel amour, que bientôt nos draps blancs se changent en suaire. Vertige. Après de vains efforts pour atteindre la cime, je me vois suspendu au-dessus de l'abîme et me verrai bientôt engloutir par l'abîme. Je le sens aujourd'hui, c'est en vain que mes mains s'agrippent dans l'horreur des efforts surhumains. Malgré moi, ça dessert mes mains. Et cependant là-haut, très clair, sous l'aurore, la lune resplendit, glorieuse, et s'adore aux consécrations de la nouvelle aurore. Je croyais bien pouvoir la surprendre aujourd'hui, la cime sur laquelle un beau soleil a lui. Quand l'atteindrai-je enfin? Qu'elle est belle aujourd'hui. Pour l'atteindre, chacun oserait le vertige, et le bleu est pareil à la fleur sur sa tige. Je l'atteindrai. Voici que survient le vertige. Duralex, Sedlex. L'univers m'apparaît comme un songe mauvais. Qui me dira sur quel chemin obscur je vais? Qui me dira pourquoi mon cœur trop lourd se brise devant la froide horreur de la chose incomprise? Je n'ai plus dans les yeux l'arc-en-ciel de l'espoir. Qui me dira pourquoi je tremble vers le soir? En écoutant gémir la terre infortunée, je sens trop, vers le soir, cette horreur détrônée. Je le sais, dure loi peut-être, c'est la loi. Mais toi, dans tout ce rêve abominable, et moi, bête sournoise. Mon mal insinuant est la bête qui ronge et se repeint insatiablement. Et mon mal se blottit pour guetter le moment où se croit délivrer l'essor triste du songe. Je crois tout oublier de l'ancienne rancœur. Dans la splendeur du soir, mon âme se pavoise de l'or des étendards. Mais la bête sournoise m'enfonce lentement ses griffes dans le cœur. Jamais ne s'adoucit un peu, ni ne s'arrête la volonté du mal dans ses regards ardents. Mon cœur garde toujours l'empreinte de tes dents. Au chagrin d'autrefois, vile et puante bête.
souhait familier, ô souvenir des soirs amèrement fidèles, ô l'assombrissement sur moi des grandes ailes. S'envoler et monter dans le beau ciel du soir, ce serait donc la fin de l'ancien désespoir. Et ce serait la paix, et ce serait la trêve, ce serait, dans un cœur, l'éternité du rêve. Ne jamais plus se tourmenter ni s'enflammer, surtout ne plus aimer. Oh Dieu, ne plus aimer. Écho d'une grande voix, à la manière de Dante et Gabriel Rossetti. Ne vois-tu rien parmi les nuages du soir? Ouvre les yeux afin de voir et de mieux voir. Je regarde sans voir. Ne vois-tu rien venir de ce que tu redoutes? Je regarde et je vois la poussière des routes, les nuages du soir. Ne vois-tu rien venir cependant? Ah, regarde, regarde, penche-toi, pleure, prie, regarde. Je vois venir le soir. Interprétation d'un songe islandais. Dans cette nuit qui fut autrefois la mémoire, un songe m'est venu du fond de la nuit noire. Et j'interprète ainsi le songe de mes yeux, que le grand mal soit pis, car ce sera le mieux. Plus le mal sera grand et plus grande la joie, qui s'illumine alors et rayonne et flamboie, plus s'exaspérera mon horreur de la nuit, et du front qui se ride et de l'heure qui fuit, plus je découvrirai l'amour des choses saintes, des chapelles où les lumières sont éteintes, plus s'exaspérera cet amour du divin, qu'on boit avec la sainte ivresse au fond du vin. Ainsi se répandra, comme un rayon se glisse, en mon cœur très obscur, la gloire du calice. Détrônée. La reine détrônée est triste dans son palais. Où sont les chants légers, les parfums et les voiles, et les manteaux brodés de roses et d'étoiles? Où sont les harpes d'or et les fleurs et les laits? La reine détrônée en la salle du trône est très triste. Elle sait que, dès le lendemain, l'ordre s'accomplira. Nul loyalement assistera à l'exil faible et lent d'une aumône. Elle a pris le chemin qui mène vers l'oubli, et le manteau royal, la sainte bandelette, ne l'entoureront plus de splendeur violette. L'or roux ne ceindra plus ce front triste et pâli. Il ne demeure plus de la grandeur sereine d'autrefois, de la vie emplissant les palais, de pierres inaltérables, et des fleurs et des laits, que cette majesté dernière. Je fus reine.
paysage hollandais. Voici que s'alourdit en moi le lourd malaise, l'eau mauvaise pourrie dans le morne canal, et je sens augmenter dans mon cœur tout le mal, ainsi que se pourrit là-bas cette eau mauvaise. C'est l'impuissant ennui de mon regard lassé. La fièvre me surprend en traîtresse ennemie. Avec terreur je vois cette face blêmie qui fut mienne pourtant dans les jours du passé. Nul cher baiser ne vient surprendre enfin mes lèvres, et je n'espère plus secours ni réconfort. Cette tristesse est plus terrible que la mort, que j'ai cette eau trouble où s'embusquent les fièvres. Appel. En proie à l'existence, à ce mal très cruel, je lance à l'infini mon douloureux appel. À cette heure terrible et trouble de silence, je ressens tout le mal aigu, le soir encense. Que dans ce crépuscule où s'enlise l'effroi, quelqu'un vienne enfin pour me sauver, à moi. Las des faux baisers, des paroles creuses, que surviennent pour moi des heures moins fiévreuses, las de tous ces jours qui ne sont pas meilleurs, que je m'en aille enfin n'importe où, mais ailleurs. Pèlerinage. Il me semble n'avoir plus de sexe ni d'âge, tant les chagrins me sont brusquement survenus. Les temps se sont tissés, et me voici pieds nus, achevant le terrible et long pèlerinage. Je sais que l'aube d'or ne sait que décevoir, la jeunesse a tort de suivre les chimères, que les yeux ont trompé, mes lèvres sont amères. Ah, que la route est longue et que lointain le soir, et la procession lente et triste défile de ces implorateurs que lasse le chemin. Parfois on me révèle, une me tend la main, et tous nous implorons le divin soir tranquille. À l'heure du couchant. Voici, mon cœur est plein de chuchotements tristes, et mes yeux sont remplis de brume. Vers le soir, en vain le couchant fait pleuvoir ses améthystes, et me promet la nuit et le silence noir. Rien ne peut alléger le poids lourd qui m'oppresse, et m'inflige soudain une étrange paresse. Je sens la vanité de tout ce que j'aimais, et qui ne me sera plus si cher désormais, puisque mes souvenirs deviennent infidèles, que je m'enfuis enfin, qu'on me prête des ailes. Si près du purgatoire, nous voici toutes deux mortes, car tout survient.
Voici les hauts et longs cyprès du purgatoire, dressés sur le chemin de la céleste gloire, et malgré tout, mon cœur, qui t'aime, se souvient. Vois, leurs sommets se sont perdus dans le ciel morne de l'éternel couchant qui ne finira pas, et nous, les deux esprits désunis et trélasses, nous voici cheminant sur le chemin sans borne. Debout dans un couchant se dressent les cyprès, et l'on y cherche en vain un frisson d'aramure, un chant, un vol d'oiseaux. Dans leur noire verdure, ils se dressent. Viens près de moi, encore plus près. Épitaphe sur une pierre tombale. Voici la porte d'où je sors. Ô mes roses et mes épines, qu'importe l'autre fois, je dors en songeant aux choses divines. Voici donc mon âme ravie, car elle s'apaise et s'endort, ayant, pour l'amour de la mort, pardonné ce crime, la vie.